Volongkom Aji Karbi United Club along ingdeng 16 Karbi Fresher cum Social Meet kepadopon. Rukasen College ingdeng 16 16 Karbi Students Union atum chepatirpiponsi Volongkom Aji along Karbi Fresher cum Social Meet kepado mate kangthum karnipon akimi amen chethap HS first year lapen HS amen chethap atum aphan lapen laso jaimek along chepatirpipon lake maiphu Boron Hanse, Konchunbang Song Timung atum ingsamjin pen mei pichunpon. Mei along aluhi aman apeng pen nangchetongdun lake KAAC 19 Diphu LAC Honorable MLA Bidya Sing Engleng, KAAC EM mate local MAC Madhuram Lekthe lapen Langpher Riso Nimso Atang, LRNA amaiphu Sonju Tokbi lapen abari maiphu lapen Konchunbang lapen kaprek kaprek a college Karbi Students Union body atum nangchetongdun. Pini Phere niphai 16 arni ingdeng 16 Karbi Freshers cum Social Meet kepado along ardi nangkipidun a college amen lake JS Academy, Icon Junior College, Global Junior College, Bakalia English Medium High, HS School, Bahani Adarsha HS School atum ta labangso ingdeng 16 16 Karbi Fresher cum Social Meet kepadopon along ardi nangchipidun. Volongkom Aji pen Sami Amlin Phangchopi report, Kido Live. Karbi Student Union Body Fresher Social along, ladak Karbi United Karbi Club along, ladak chetong-o, Karbi Student, mane, dak chetong-o, lapen ke, mesen mesen alam, alanglitum chethan pon, chikuri, kosonsi mesen nangji ma, IAS, ACS, kosonsi kelongji ma, lapen ke, kosonsi first division kepalongsi, cycle, computer, lapen ke bike, tame sorkar pen kelong nangji. Kosonsi itum kelongji ma lahai ta alanglitum chethan pon, laso abang itum nangrongpiklo, lasi neli alanglitum aphan ansose nanglitum okol, mane, student and politics, student and politics pura okol politics pen do ra laso abang ta neli tangkang lo, lapen ke education, satranam adhyanam tapo, je ke soma student abang ke chikuri abangsi important pinai, laso abang neli alanglitum aphan tanglo, lapen alanglitum ta laso abang nangchechaklo, je lasonsi klempo. Oh, sir, ladak pini kachetong la Freshers Karbi cum Freshers Meet along so-arlo aphai che-ong ma, sopinso atum aphai che-ong ma? So-arlo aphai ta do. Oh. Sopinso aphai ta kong ave. Kalang. Kadok kavita alangtum ta kong ave ante. Oh. Ham kisi se kom nahi ante. Oh, kalang. Ha, arje ta me-o. Kalang. Pinso atum ta arje me-o. Oh. Arloso ta arje me-o. Kalang. Dei. Hoi ta. Duro. Kardom, pini dak Volongkom Aji United Karbi Club asai hem along Rukasen College Student Union Body atum chepatirpiponsi ingdeng 16 osomar la penang jitu admission osomar atum aphan alanglitum aphan kangthum karni asai mate Freshers Meet pulo lapen ke social meet alanglitum lapuson amei kepipon thek lake isi ning arong meme alam lo lapen alanglitum aphan suri suri kachoro pajirlo. Lasi student atum aphan pini arni ason lo alanglitum aphan ephrang kevangji aso aning keparungji aphan. Je ilitum a senior atum non BA charlibom atum ba non BA ke-untang, MA ke-untang atum an aphan ta student, ex student ahisap alanglitum kachehang dolo. Lasi hala ex student atum abangsi non charlibom ove kimi osomar atum aphan abangke mesen mesen a knowledge mate mesen mesen agyan pitekangpo. Lahenlo laso Freshers Meet along abangke nelitum ta ihut isi student keman ahut ilitum a senior student atum aphan jitu nangkethan alam pini nelitum sitame laso atengsi dambomlo. Si kadokave sitame laso adim pensi ilitum mesen ephrang kechari thekji aphan, emethang life future bright ji aphan abangke pini ason son helo kecharli adim abangke. Lasi pini dak ilitum theklonglo kadokave ta ilitum osomar angse, ilitum akhei osomar atum angse, dak thekser sar atum dopik. Lapen ke Rukasen College along sitame prapjin pen la Science College kevanji, Science stream kevanji aphan abang ta neli bor-ipon. Itum kachinghon CEM sir aphan ta neli thanlo, pachinilo lapen ke alangli ta initiative nangdunbomlo. Lasi dak ilitum degree college ke non amat ke lahai longvet lang, ke longvet ta non amat ke arts anchot lang. Lasi science lapen commerce stream abang ke ilitum prapjin pen ladak Rukasen College along pa-introduce ji aphan ili bor-i ponpo. Lasi la-anchot lo, nanglitum aphan nangchetongdun thek apot suri suri kachoro pajirlo. Media korte atum, nelitum Rukasen College Karbi Student Union body keseng ke nelitum 2011 aningkan si senglo. Amo thanlo, 2009 lapen 10 ahut abang ke lapusi klemlo, ingdeng hini abang sita nelitum mathalo, Rukasen College ta ilitum dak Langpher angkang ke isi kethenei a-college pu nelitum matha pen. Nelitum dak penang Karbi lo charli a-student atum dolo. Lasi nelitum akemang abang ke lalo, halaso nelitum Rukasen College along ke dak ke uniform si dolo, itum general kadokave ta uniform si dolo. Lasi nelitum laso pen mathasi itum chingvailo je ilitum Rukasen College Karbi Student Union body ahin pen ilitum labangso Rukasen College ta ichu Rukasen pulo tangte itum Karbi aphurkimo along inut abangphu hala rong nangkesengpi labangso abangphu amen chini peme pensi nelitum ta dak itum Karbi traditional dress abang ke donangji, Karbi traditional uniform donangji pusi nelitum chingvailo. Laso kachingvai pen amatsi nelitum 2014 angbong abang ke, 2014 2nd July abang ke, 22nd July abang ke nelitum Karbi traditional uniform abang nelitum ta pangcheng tekanglo. Lake nelitum Rukasen College Karbi Student Union body atum pen kabor-i ponsi nelitum laso angdeng, isi angdeng nangchunlo. Laso angbong pen ke nelitum penang an Rukasen College along Karbi student atum penang an abangphu bangphi atum dak kacharli atum do pusi nelitum Karbi atum ta mena khei kangthim, mena lun tomo methang apindeng sumpot do pu mathasi nelitum asengkanvang sitame halaso 2008 pen nangchengsi pining an ke ingdeng 16 an nangle along sita nelitum asengkanvang Rukasen College Karbi student atum aphan kata nelitum kangthum karni labangso karcho alangtum isi aning kapathe nelitum Rukasen College Karbi student ahin pen labangso kedeng. Laso a-program abang ke, laso ajaimek abang ke asengkanvang sitame doverlo lapen kevangjilang apor sitame non Rukasen College Karbi Student Union body non akimi atum non kevangjilang atum sitame kevangji apor sitame Rukasen College along kevang an a-Karbi student atum abang alanglitum ahin pensi karcho mate kangthum karni Rukasen College along pen itum do pen kosonsi ilitum khei along, itum Karbi akhei along, pirthe along kosonsi ilitum tame bang bang akhei along kachepatedun unji ma pu labangso aning kapathe, aning kaparong pon abang ke nelitum Rukasen College Karbi Student Union body ahoi ahin pensi labang ke halaso pen nangbor-ilo lapen non kevangjilang sitame non kedobom President Secretary atum sitame labangso angdeng abang ke bor-i ponbompo. Rolo media korte atum aphan aphrangsi labangso aputhak alam nangkarjupo ke me-ikpik alamlo. Lalo pining an abang ke la Rukasen College Karbi Union body abang ke ahin pen labangso Karbi Freshers Meet kebi abang ke ingdeng 6 anlo. Labangso ingdeng 6 an nangkepleng pen, oh, ingdeng 16 an nangkepleng. Lapen abang ke dak non pusitame dak la Karbi Student Union body along ex atum do-an ke non pusitame arjapdun thiplang. Lapen college along kopima a-problem do-an mate kopima kesung do-an sitame ex hoi pensi kaike sitame arjapdun thip. Lapen kaike sitame non kevangji ave mi atum aphan sitame kosonsi keklem kedam nangma. Lapen non Karbi ariso ejang atum non kethurmi kosonsi lo kacharli ahin pen chenglok, khela dula ahin pen chenglok, lapen kaprek kaprek anat, kaprek kaprek anat pirthe along competitive non akai ahut kosonsi kedodun nang abang ke kaike sitame ex hoi pen abang ke non ove kimi atum aphan tame kaike sitame cheroktok abang labangso kachingvai chimum chethan abang ke kaike sitame dover. Laso ahut kesengcheng ahut abang ke lason lo ho, kechengsi aningkan Karbi Freshers Meet kebi abang ke labangso a-body abang ke form un-edetlo, menmen la inut banghini Karbi atum nangthek muchot nangre muchot atum non son, Jongdambe Prabhat Hanse atum, lahai atum alanglitum nangkeja pen halaso kechengsi aningkan abang ke alanglitum pu isi labangso Karbi Freshers kebi aphan pusi isi a-committee sengvongvong lasonsi halaso ahut keklemlo lapen puthot aningkan abang ke Karbi Union body abang ke labang ke full fledged labang ke nangdo pamelo. Lasonlo, lasi la nelitum mo pen neli dethanlo. Lasi kaike sitame kopima kesung, college along kopima kesung ipho lapen Karbi lo charli atum kopima kesung ipho ke kaike sitame ex atum abang ke cheroktok asonsi non abang ke theklonglang. Lapen kaike sitame kopi aporsi nanglema, kemesen aphan ma mate kaheno dak aphan sitame kaike sitame ex atum abang ke cheroktok dodun lapen non dobom atum sitame halaso ahut ex atum keklem kedam angthun nangkeme ajoine pen sitame non kevangmi ove atum sitame kaike sitame ex atum aphan ajat ason asai sitame, alanglitum klemkle damde aphrang alanglitum nangchibirta ven lapen ex atum pen kaike sitame labangso chethan chimum cheroktok abang ke kaike sitame dover. Dak kaike sitame nelitum ke lasonsi advice abang ke pidunver. Rukasen College abang ke nelitum la general election, aphrang general election bilo, Rukasen College Student Union Body along abang he, general along abang he. Halaso ahut election dolo, amat Karbi atum isivet aning avedetlo. GS along banghini abang kethom thurdunlo, amat halaso ahut Karbi atum remdetlo. Halaso ahut pen nelitum mathathu pen ako bidi sore chipi pen, amatsi nelitum Karbi atum aphan an abang ke nelitum sonsi chethan chimumlo. General election along sitame by chance kevangji arni nangdokok pulote GS along abang ke Karbi atum abang ke inutvetsi thurchot nangji pusi halaso nelitum pathik pondetlo. Lapen det abang ke nonpu arni an sitame election nangdo ta Karbi nanghailo, lapen non aphi thu an abang ke election abang ke bibedet sitame, ye, pene selection sitame Karbi akhei atum abangsi non abang ke general along sitame GS abang ke nanglongverlo. Ahok, nelitum keklem kedam sitame nelitum pin me keklemlo. Juk keklem sitame, keklem abang atum lo majoka, student atum ke methang ke parpu plang aphan ke tangka maha pen klenglok. Kiri kelang kono ne methang ke ave. Lasi nelitum pin me chepadoklo, nelitum chiklo jonni ne aphrang me nelitum chepadoklo, lasi penang asengkan 2023 pini chiklo 26 arni an abang ke nelitum ingdeng 16 Karbi Freshers cum Social Meet nelitum pini an ke pachun ponlonglo. Kesung keboi labang ke dolo, nelitum kesung keboi dolo. Lapen nelitum kesung keboi pen nelitum sung-olo pura nelitum dojoi ning kota kali nelitum sung kesung dolo, tapi tame nelitum inut banghini arleng isi atum ma, inut banghini businessman mate inut banghini social activities lahai atum along itum hang choreklo, alanglitum nelitum aphan nangrapdunlo. Lasonsi pini inut asap inut asap nangrapdunsi nelitum pini ingdeng 16 Karbi Freshers cum Social Meet along nangpachunlo lapen ili choro ingtung, ilitum Langpher havar MAC mate EM sir Muturam Lekthe ilitum aphan ning nangpathedunpik lapen ilitum aphan masap ta ning nangpabidunde, ne nanglitum lason keklemri, lason kedamri pu nangpudunde, nelitum aphan kaiketa alangli nang-arjapdunpik, nelitum aphan nangcherapdunpik. Alangli kaiketa nanglitum keklem kedam kemeji aphan kaiketa nang-arjapdunpikpo pusi alangli kaiketa nangkechakdun, lasi pini kethot sitame pudamlo pulo tangte bangso ingdeng 16 Karbi Freshers cum Social Meet sitame nelitum kacherap do, JS Academy, Icon Junior College, lapen nelitum Bahani Adarsh HS School, lapen Gokul English Medium HS School, nelitum son pho college pening, son pho college dolo, lasi la cherap pensi nelitum bangso a-freshers pini pachun longlo. Nelitum penang abang damdepo, lasi penang abang opilo nelitum Morisar College an tame nelitum bo tame moning kevang kelang atum aphan neli advice kipi kangtung abang ke lalo. Madu ta keklem ahut kesungpik. Arideng along tangka isi ave lapen keklem kedam masa angkor kenangkok.